da ni'n gorffen cyfres bore yma. Da ni, ers Dolig, da ni wedi bod yn gwneud y gyfres yma, lle da ni'n edrych ar gwestiynau Duw i ni o'r Hen Testament. A wedyn Sul nesaf, bydd tymor y grawys wedi cychwyn, so fyddwn ni'n dechrau cyfres newydd wedyn rhwng Sul nesaf ymlaen i'r Pasg. So ni jyst eisiau i ddechrau, jyst atgoffa ni pam bod ni wedi wneud y gyfres yma, lle da ni'n edrych ar cwestiynau Duw i ni. Da ni ddim yn credu mai llyfr crefyddol ydy'r Beibl, controversially. Da ni'n credu mai be ydy'r Beibl ydy sgwrs tragwyddol rhwng Duw a ni, rhwng Duw a'r ddynoliaeth, rhwng Duw a pobl. Sgwrs lle mae Duw yn siarad, lle mae Duw yn galw, lle mae Duw yn dangos ei hun, ond hefyd lle mae pobl, gan yn gynnwys ni, angen ymateb. Mae yn sgwrs ddau ffordd. A trwy'r Beibl, weithiau mae pobl yn ymateb mewn ffydd, ond weithiau mae pobl yn ymateb mewn dryswch a gofn. Weithiau mae pobl yn gwneud pethau da mewn ymateb, ond yn aml mae pobl hefyd yn gwneud mes llwyr wrth iddyn nhw ymateb i Dduw. A dyna un o'r pethau dwi'n hoffi am y Beibl, yw fod e'n lyfr onest. Mae yna bethau hyfryd iawn yna ynglyn â cariad Duw a bwriadau Duw. Ond hefyd mae'r tywyllwch a reality bywyd yn y byd yma sydd wedi syrthio a wedi mynd yn wrong yna hefyd. Mae rhai pobl yn dweud bod nhw ddim yn credu yn y Beibl achos fod yna bethau anodd a trist ynddo fe. Ond i fi, mae'r ffaith bod y Beibl yn nodi y pethau anodd a trist yn neud yn fwy credadwy. Mae e'n real, mae ei gyd yna, ddim yn trio cuddio dim byd. Ac yn rhan o'r stori yma, mae Duw yn gofyn cwestiynau i ni. A'r peth efo cwestiwn yw, mae rhaid i ateb yn does. Neu o leia mae rhaid ymateb mewn rhyw ffordd. A dyna'r peth ynglyn â Duw. Mae unrhyw beth da ni'n clywed ynglyn â Duw, neu unrhyw beth da ni'n dod ar draws ynglyn â Duw, dyw e ddim jyst yn rhywbeth fel, o dyna neis, a na i adle fod. Ond mae'n rhywbeth sy'n mynnu ymateb. Mae Duw eisiau ni ymateb naill ffordd neu'r llall. Ac wrth feddwl am hwnna, nes i gofio am y dyfyniad enwog yma gan C.S. Lewis. Christianity, if false, is of no importance, and if true, of infinite importance. The only thing it cannot be is moderately important. A mae hwnna'n ddyfyniad da yn dydy. A mae'n atgoffa ni'n arbennig yn y gyfres yma, lle mae Duw yn taflu cwestiynau ato ni. Mae fe'n atgoffa ni, allwn ni ddim bod yn ddifater mewn ymateb. Mae rhaid i ni ymateb. A byddai'n aml y meddwl, a ddim bod fi'n ymhyfrydu o gwbl bod pobl yn troi cefn ar Dduw, ond rywsut mae 'da fi fwy o barch weithiau at bobl sydd yn gwrthod Duw, na pobl sydd jyst yn ddifater, tybod. Mae Duw yn haeddu rhyw fath o ymateb oddi wrthyn ni. Mae Duw yn haeddu rhyw fath o ateb i'r cwestiynau mae e'n gofyn i ni. So, da ni'n gorffen y gyfres yma wythnos yma gyda'r cwestiwn yma. Beth wyt ti'n ei weld? A mae'r cwestiwn yma mae Duw yn gofyn yn codi mewn sawl lle yn yr Hen Testament. Yn benodol, mae e'n codi'n aml iawn gyda'r proffwydi. So mae'r proffwydi yn rhyw gyfres o lyfrau tua kind of hanner ffordd trwy'r Beibl. Ac mae yna jyst 3 enghraifft ar y sgrin fan hyn. Mae'n gofyn i Jeremia, beth wyt ti'n ei weld? Yn gofyn i Amos, beth wyt ti'n ei weld? A hefyd gofyn i Zecharia, beth wyt ti'n ei weld? A mae yna sawl enghraifft arall hefyd. Hwna'n gwestiwn rhyfedd yn dydy. Duw yn gofyn i ni, beth
wyt ti'n ei weld? Be sy'n mynd mlaen fan hyn yw bod Duw yn annog y proffwydi yma i geisio gweld pethau o'i brysbectif e. Isio gweld pethau o brysbectif Duw. Mae hwnna yn air pwysig. Ddim jyst i broffwydi mawr o'r Hen Testament. Mae hwnna'n air i ni gyd. I ni weld pethau o brysbectif Duw. Achos mae persbectif yn newid popeth yn dydy. Da ni'n gallu edrych ar yr union rhywun peth o persbectifs gwahanol yn dydyn. A mae persbectif yn newid popeth. So dyna da ni'n mynd i edrych arno bore yma. Sut da ni'n gallu gweld pethau o persbectif Duw? Neu o droi'r peth ar ei ben, sut mae Duw yn gallu'n arwain ni i weld pethau a camu mewn i bethau a dilyn i arweiniad e. So fel darn o'r Beibl bore yma, dwi eisiau ni ddarllen 1 Ioan 4, lle mae y llythyr yma, mae'n sôn ynglyn a cael arweiniad gan yr Ysbryd Glân. I ni allu gweld pethau, cael arweiniad gan Dduw. Ffrindiau annwyl, peidiwch credu pawb sy'n dweud eu bod nhw'n siarad drwy'r ysbryd. Rhaid i chi eu profi nhw i weld os ydy be maen nhw'n ei ddweud wir yn dod oddi wrth Dduw. Mae digon o broffwydi ffals o gwmpas. Dyma sut mae'n nabod y rhai sydd ag ysbryd Duw ganddyn nhw. Mae pob un sy'n cyffesu fod y Meseia Iesu wedi dod yn berson real o gig a gwaed yn dod oddi wrth Dduw. Ond os ydy rhywun yn gwrthod cydnabod hyn am Iesu, dydy hwnnw ddim yn dod oddi wrth Dduw. Mae'r ysbryd sydd gan y person hwnnw yn dod oddi wrth Elin y Meseia. Dych chi wedi clywed ei fod yn mynd i ddod. Wel, y gwir ydy, mae eisoes ar waith. Ond blant annwyl, dych chi'n perthyn i Dduw. Dych chi eisoes wedi ennill y frwydr yn erbyn y proffwydi ffals yma, am fod yr ysbryd sydd yno chi yn gryfach o lawer na'r un sydd yn y byd. So chi'n gweld yn dydych yn yr geiriau yna, yr angen i bwyso a mesur sut da ni'n cael yn arwain. Pwyso a mesur sut da ni'n gweld pethau. A mae e'n amlwg yn dydy bod ni'n gallu dod dan ddylanwadau gwahanol. Bod ni'n gallu gweld pethau o bersbectifs gwahanol. Da ni'n byw mewn oes yn dydyn, lle mae e'n anodd gweld pethau fel maen nhw. Achos ar newyddion, ar algorithms yn social media ac yn y blaen, da ni'n cael yn rhyw fath o gwasgu i weld pethau o bersbectif arbennig. Da ni hefyd dan ddylanwad rhai unigolion cryf yn dydyn. Chybod, dwi ddim yn berson sydd yn pregethu gwleidyddiaeth, ond da chi'n gwybod mod i a lot o ddiddordeb mewn gwleidyddiaeth. A dros y misoedd nesaf, fydd yna lai rhai lleisiau blaenllaw iawn yn cael lot fwy o airtime nag y dylen nhw. A bydd hwnna yn effeithio pobl i allu gweld pethau o bersbectif iawn. A mae e mor bwysig dros y misoedd nesaf bod ni Gristnogion yn gweld pethau o bersbectif Duw. Yn cael yn arwain gan Dduw. Felly, sut mae Duw yn arwain ni? Bydd rheini ohonoch chi sydd wedi gwneud y cwrs alffa yn gwybod bod hwnna'n deitl un o'r sesiynau yn alffa. A mae rai fi fod yn hollol onest gyda chi bod fi wedi ripio off rhan fwyaf o'r sgwrs alffa bore yma. Ond mae yna reswm da, sef bod y sesiwn yma yn alffa yn ei job da iawn yn crynhoi y gwahanol ffyrdd mae Duw yn gallu'n arwain ni. Y gwahanol ffyrdd y gallwn ni weld bethau o bersbectif Duw. Nawr wrth i ni feddwl ynglyn â'r cwestiwn beth wyt ti'n ei weld. Felly bod rhai o'ch chi'n meddwl, wel, pa hawl sydd gyda fi i ddweud i ateb y cwestiwn yna? Pa hawl sydd gyda fi ddweud bod fi'n gallu gweld pethau
o brysbectif Duw. Falle bod chi'n teimlo'n underqualified. Falle bod chi wedi dod yma bore yma i glywed y gweinidog yn rhoi'r ateb i chi. Falle bod chi'n meddwl, wel, dim ond wrth darllen llyfr allai ateb hwnna, neu falle mae'r person sy'n wneud fy hoff podcast ydy'r person sy'n gallu ateb y cwestiwn yna. Wel na, mae Duw yn arwain pob Cristion. Mae'r Ysbryd Glân yn gallu arwain pawb sy'n agored i hynny i weld pethau o'i brysbectif fe. Nid dim ond pobl special, nid dim ond arweinwyr, ond mae Duw yn gallu arwain pawb sy'n agored i gael ei arwain gan ei ysbrydau i weld pethau o brysbectif Duw. Felly sut mae'n wneud hynny? Wel, y pwynt cyntaf a'r pwynt mwyaf amlwg mewn ffordd yw mae'n debyg mae'r ffordd mwyaf syml ac amlwg mae Duw yn gallu rhoi arweiniad i ni heddiw ydy drwy y Beibl. Trwy hanes, mae pob adfywiad a diwygiad yn yr eglwys, o leiaf ers y diwygiad Protestanaidd, wedi dod wrth i bobl ddod i werthfawrogiad newydd o'r Beibl. Wrth i bobl ddod i ddarllen y Beibl mewn ffordd ffres. Mae yna hyd yn oed hanes o'r Hen Testament, lle mae'r bobl wedi colli yr ysgrifau sanctaidd, a maen nhw'n clirio allan y deml, a maen nhw'n ffeindio nhw wedi hel rhyw lwch, a wedyn wrth i ffeindio nhw, mae yna fywyd newydd yn dod i bobl Dduw ar y pryd. A trwy hanes mae hwnna wedi ail adrodd ei hun. A dyna beth oedd y dynamite wrth i'r ffydd Gristnogol ddod wir yn ffydd y werin Gymraeg 500 mlynedd yn ôl, wrth i'r Beibl ddod yn yn iaith ni. Ac wrth i'r Beibl gael ei gyfieithu mewn yn iaith ni, oedd pobl yn gallu darllen a deall y Beibl yn iaith nhw. Dyna pam oedd Cymru un o'r cenhedloedd mwyaf llythrennog yn y byd ar un pwynt. Achos nid achos bod y wladwriaeth yn neud yn siŵr bod pawb yn gallu darllen, ond achos bod yr ysgol Sul yn neud yn siŵr bod pawb yn gallu darllen, mwyn i bobl allu cael eu harwain gan y Beibl, gan air Duw. Nawr, wrth gwrs, di hynna ddim yn dweud fod y Beibl yn hawdd i ddeall. Di Darren ddim yma bore yma, mae Darren yn gweithio i ffordd trwy'r Beibl. A mae di wneud y testament newydd oedd o'n dweud, ond mae di dechrau'r Hen Testament rian. A da ni gyd wedi ffeindio'n hunain yn yr Hen Testament weithiau ac yn teimlo ar goll. Dydy'r darllen y Beibl ddim yn hawdd. Mae angen help yr Ysbryd Glân. Da ni angen helpu'n gilydd. A dyna pam bod o'n dda bod ni yma ar ddydd Sul neu mewn grwpiau cymuned yn helpu'n gilydd i ddeall a darllen y Beibl. A mae yna sawl ffordd i ddarllen y Beibl yn does. Does dim rhaid bod fyny am 3 gloch y bore fel Tristan Gwilym efo canwyll yn darllen Beibl William Morgan. Mae yna apps i gael nawr ar eich ffôns sydd efo'r Beibl ei hun arno fo, ond hefyd mae rhai o'r apps yma gyda fel reading plans yn helpu chi darllen chydig bach bob dydd a wedyn dros amser bod chi'n edrych ar gwahanol rannau o'r Beibl. So, os ydych chi falle'n stryglo i ddarllen y Beibl ac eisiau just tips ymarferol fel yna, dewch i siarad gyda fi ar y diwedd. So, y Beibl, mae hwnna'n un ffordd amlwg mae Duw yn harwain i weld pethau o'i brysbectif fe. Yr ail ffordd yw drwy waith yr Ysbryd Glân. Nawr, rhan bwysig, rhan canolog o fod yn Gristion ydy bod yn agored i gael eich arwain gan yr Ysbryd Glân. Mae yn bwysig bod ni'n deall ac yn meddwl trwy y ffydd Gristnogol, ond os ni dim ond yn meddwl a deall y ffydd Gristnogol, yna mae jyst yn ideology, fel unrhyw ideology arall sydd gyda ni.
mae Cristnogaeth yn fwy na jyst syniad. Mae e'n fwy na jyst eideoleg da ni'n ei ddilyn a'i gredu. Mae e'n bwer sydd ynddo ni. A'r ysbryd glân sy'n neud hynny yn bosib. Mae'r Beibl yn dweud fod yr ysbryd glân yn dod i fyw yng nghalonnau pawb sy'n credu. Ac drwy hynna mae'r ysbryd glân yn gallu yn arwain ni. Mae'r ysbryd glân yn gallu siarad efo ni, a mae'n cymryd amser i ddod i ddeall hynny a dod i ymarfer hynny. Weithiau mae'r ysbryd glân yn rhoi rhyw sens i chi fod rhywbeth yn iawn neu rhywbeth ddim yn iawn. Weithiau mae'r ysbryd glân yn rhoi rhywbeth ar eich calon chi neu ar eich meddwl chi. Weithiau chi'n teimlo rhyw fath o nudge i wneud rhywbeth neu fynd i siarad efo rhywun ynglyn â rhywbeth. Wel, falle mae'r ysbryd glân yw hwnnw. Dwi'n tueddu feddwl, a falle bod fi jyst yn siarad amdano fi fy hun fan hyn. Dwi'n meddwl ar y cyfan bod ni'n byw bywydau rhy brysur a swnllyd ar hyn o bryd i allu clywed yr ysbryd glân yn iawn. Mae lot o bobl yn gweithio oriau hir iawn, gyda llawer o stres. Mae gennym ni yn ffôns yn pingio ni trwy'r amser. A dwi'n meddwl weithiau, wel, does dim syndod bod ni ddim yn clywed gan yr ysbryd glân, achos da ni'n rhoi chance iddo fo. Ac felly rhan bwysig fi'n meddwl rhoi fwy o le i'r ysbryd glân yn harwain ni, yw ffeindio'r ddisgyblaeth ysbrydol yna o drio ffeindio fwy o heddwch, trio ffeindio fwy o rafwch yn ein bywyd. A dwi'n aware iawn bod fi'n do what I preach, not what I do fan hyn, achos dwi yn un gwael fy hun am fod yn rhy brysur, rhy stressed, nes bod fi ddim yn gadael gofod i'r ysbryd glân siarad mewn i mywyd i. Y trydydd ffordd mae Duw yn gallu'n arwain ni a gallwn ni weld pethau persbectif Duw yw drwy gyngor Cristnogion eraill. Mae llyfr y Diarhebion yn dweud fel hyn. Mae'r ffwl byrbwyll yn meddwl ei fod e'n gwybod orau, ond mae'r person doeth yn derbyn cyngor. Mae cyngor da yn gwneud i gynlluniau lwyddo. So mae Duw yn gallu'n arwain ni a gallu siarad gyda ni trwy Gristnogion eraill. Da ni yn aml yn pwysleisio'r angen i bawb gael ffydd personol yn Iesu, a mae hwnna mor bwysig. Ond weithiau, drwy roi gormod o bwyslais a cael ffydd personol, da ni'n anhofio weithiau mae ffydd cymunedol ydy'r ffydd Gristnogol. Mae e'n ffydd da ni fod i fyw efo'n gilydd. A rhan felly o wrando ar lais Duw a dilyn arweiniad Duw yw sylweddoli bod ni ddim yn gallu gwneud hynna ar ben yn hun. Mae rhaid i ni fod mewn cymuned efo Cristnogion eraill. I ni'n gallu annog yn gilydd, ni'n gallu galw allan yn gilydd, ni'n gallu helpu'n gilydd i ddarllen a deall y Beibl mewn ffordd da ni falle ar hyn o bryd ddim yn ei ddeall. Weithiau mae Cristnogion eraill yn gallu gweld pethau da ni methu gweld achos bod ni yn ei chanol hi falle. Ond hefyd dylen ni fod yn ofalus wrth gynghori'n gilydd. Dylen ni wneud allan o gariad. A dwi'n meddwl fod y Beibl yn rhoi 3 peth amlwg i ni i sort of testio os ydy cyngor mae Cristion arall yn rhoi i chi wir yn air gan Dduw neu beidio. So mae un yn dod o'r darlleniad nes i ddarllen gynnau. Ffrindiau annwyl, peidiwch credu pawb sy'n dweud eu bod nhw'n siarad drwy'r ysbryd. Rhaid i chi eu profi nhw i weld os ydy beth maen nhw'n ei ddweud yn wir yn dod oddi wrth Dduw. So'r ffordd da ni'n gallu profi cyngor Cristion arall yw gofyn, wel yw e'n gyson
efo be mae Duw yn dweud yn y Beibl. Mae'n swnio'n amlwg ac yn basic, ond mae'n bwysig yn dydy. Felly, os ydy Cristion yn dweithio chi, yn rhoi rhyw gyngor i chi, a chi'n meddwl, dwi ddim yn siŵr am hwnna, mae hwnna just dim cweit yn ystyn iawn, mae hwnna'n basically swnio'n dodgy. Wel, edrychwch be mae'r Beibl yn dweud amdano fe. Mae hwnna jyst yn un prawf hawdd a syml. Ac os yw'r cyngor mae'r ffrind i chi sy'n Gristien wedi rhoi i chi'n gyson gyda dysgeidiaeth Iesu Grist, wel, yn ofalus, allwch chi ddweud, wel ie, mae Duw wedi rhoi arweiniad i fi fyna trwy fy ffrind. Yr ail brawf yw gofyn ydy'r cyngor yn dod o le o gariad. Da ni'n credu'n dydyn mae Duw cariad yw. Felly, bydd gair gan Dduw drwy gyfaill yn y ffydd wastad yn air sy'n dod allan o gariad. Gan gofio, cofiwch, bod dangos cariad i rywun weithiau'n golygu dweud yr hyn dyn nhw ddim eisiau clywed. Dyw cariad ddim wastad yn golygu bod yn neis. Weithiau mae cariad yn golygu dweud y gwir wrth rhywun. A wedyn y trydydd pwynt yw gofyn os ydych chi'n teimlo heddwch ynglyn â'r cyngor a'r gair i chi wedi derbyn. Mae Paul yn dweud wrth y Colosiaid, gadewch i'r heddwch mae'r Meseia'n ei greu rhyngwch chi, gadw trefn arnoch chi. Mae Duw wedi'ch galw chi at eich gilydd i fyw fel un corff ac i brofi realiti'r heddwch hwnnw, a byddwch yn ddiolchgar. So jyst gofynnwch, ydy'r gair da chi wedi derbyn, ydy'r cyngor da chi wedi derbyn, ydy o'n eistedd yn gyfforddus, ydy o'n rhoi heddwch i chi. Os yw falle bod e'n air gan Dduw. Ond os yw e'n gadael chi yn anghyfforddus ac yn trybld, falle bod angen i chi gwestiynu'r peth yn bellach. So'r pedwerydd ffordd wedyn mae Duw yn gallu yn arwain ni, ydy un o'n hoff rai mewn gwirionedd, sef drwy synwyr cyffredin. Dwi'n parhau i gael fy syni cyn lleied o synwyr cyffredin sydd gan rai Cristnogion. Mae fel bod rhai Cristnogion yn meddwl bod e'n anysbrydol i gael synwyr cyffredin rhywsut. Yn ei ymgais nhw, a dwi'n siarad am neb penodol, neb yma, ond fi'n siarad in general, dwi'n addo. Mae rhai pobl yn ei ymgais i fod yn super spiritual yn taflu synwyr cyffredin mas trwy'r ffenest. Ond mae Duw wedi rhoi brain i ni am reswm. Mae Duw wedi rhoi meddwl i ni am reswm. Mae Duw wedi rhoi synwyr cyffredin i ni am reswm. Mae Paul yn dweud wrth Timotheus, meddylia. Gair pwysig, meddylia, think. Meddylia am beth dwi'n ei ddweud. Bydd yr arglwydd yn dy helpu di i ddeall hyn i gyd. Does dim byd anysbrydol am ddefnyddio'n ymenydd i feddwl pethau trwyddo weithiau. A meddyliwch am eiriau Iesu hun hefyd. Rwy ti garu'r arglwydd dy Dduw, ath holl galon yn passions, ath holl enaid, yr ysbrydol, ond ath holl feddwl. A da ni weithiau yn dydan yn esgeluso'r angen i garu Duw gyda'n meddwl. So dyna y pedwerydd ffordd. Weithiau mae Duw jyst yn arwain ni trwy'r obvious, drwy synwyr cyffredin. A wedyn, y pumed pwynt am heddiw a'r pwynt ola, yw fod Duw yn gallu'n arwain ni drwy just amgylchiadau, circumstances. Dwi'n cofio, cyn i fi ddod yn weinidog yma, os ydw i'n hollol onest gyda chi, ddim dod yn weinidog i Cersalem oedd dewis cyntaf fi. O'n i efo'n nghalon ar fynd i dde Cymru i weithio gyda ffrind i fi. Yn wneud gwaith lot fwy exciting na mynd yn weinidog ar 3 capel traddodiadol yn Cymanfa Bedyddwyr Arfon.
Ond fel nath pethau weithio mas, nath yr sort of y funding ar gyfer y weinidogaeth yna ddim gweithio allan, a wedyn nes i endio lan fan hyn. Ond chi'n gwybod be? Dyna oedd arweiniad Duw ynde. Fan hyn o'n i fod dod. Wel, gobeithio bod chi'n teimlo hynny hefyd. Achos dwi'n teimlo hynny. Nes i ddim cael rhyw air dramatic o'r nefoedd, Rhys, dos i fod yn weinidog yn Caernarfon. Ond yn syml, nath jyst amgylchiadau arwain fi yma. Dyna sut nath Duw yn arwain ni ar y pwynt yna. A falle bod chi yn eich bywyd wedi gwthio ar rhyw ddrws, ac oeddech chi wir isio'r drws agor, ond nath o ddim, a nath amgylchiadau olygu bod eich bywyd chi wedi mynd lawr trywydd gwahanol, ac wrth edrych yn ôl, da chi'n gallu gweld mai Duw oedd hynna. A oedd Duw yn gwybod beth oedd o'n wneud, ac oedd o'n eich arwain chi trwy amgylchiadau. Mae Paul yn dweud wrth y Rhufeiniaid, dyn ni'n gwybod fod Duw'n trefnu popeth lles y rhai sy'n ei garu, sef y rhai mae wedi galw i gyflawni ei fwriadau. So beth wyt ti'n ei weld? Sut mae Duw yn ein harwain ni? Wel, da ni'n gallu gweld pethau o brysbectif Duw drwy bwyso mewn i'r 5 peth yma. Be mae'r Beibl yn dweud? Sut mae'r ysbryd glân yn rhoi nudges ac arweiniad i ni? Be di'r cyngor da ni'n clywed gan Gristnogion eraill? Defnyddiwch bach o'ch synwyr cyffredin weithiau ac edrychwch ar amgylchiadau yn eich bywyd chi. Falle mai dyna sut mae Duw yn arwain chi. Ond dwi eisiau jyst eich gadael chi gyda un peth ola. Os da ni wir eisiau gweld pethau o brysbectif Duw, y peth pwysica yw bod ni'n cael yr un calon a Duw. A mae yna emyn cyfoes sy'n dweud fel hyn yn Saesneg. Break my heart for what breaks yours. Mae rhaid i ni gael calonnau dros yr un pethau mae gan Dduw galon drosto. Mae rhaid i ni adael i'n calonnau gael eu torri dros y math o bethau mae Duw yn torri galon drosto. Mae rhaid ni dosturio tuag at yr union math o bobl mae Duw yn dosturio ato. Mae rhaid i ni fod yn raslon ynglyn â'r pethau mae Duw yn raslon amdano ac yn gadarn ynglyn â'r pethau mae Duw yn gadarn drosto. Os da ni wir eisiau cael yn arwain, os da ni wir eisiau gweld pethau o brysbectif Duw, mae rhaid ni gael yr un calon a Duw.